Ou te toe faatalofa atu ia i lenei foi taeao matagofie i le alafai mai foi i fanuga lelei, ia i le paia o le tatou Ekalesia i le susu o lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, tainane foi le aufaigaluega totofi, ia poututoa o le Ekalesia i a outou afioga i tiakono ma faletua, ia o le laveloa o le tatou Ekalesia i ona tulaga faalupe, ia seia oo lava i a tatou fanau. Tatou faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua o lea foi ua aulia mai foi lenei aso fou e faaopoopo i lo outou soifua, ia o se matou ola vaivai. Ia e le gata i lea, tuuina atu foi le aao faatalofa ina ia tatou o ma paaga, aiga, ia o i latou foi ua mafai ona tatou fai tapuaiga faatasi i lea Aso Sa ma lea Aso Sa, ia ae a le tapuaiga a lenei Ekalesia EFKS i Utah. Ua tau mai lelei le utu a le faimea, ina ua alafai i manu ae le o mala. Ua vaelupe maua ae le o le vaelupe saa. Ia faamanuia le, faamanuina le suafa o le Silisili Ese. O la le fai salamo, se mea inā lelei ma le matagofie lava, pe a nonofo faatasi lava o uso. Omaia, tatou tapuai i le Atua. O le sauniga o lenei aso Sapati, ua taitaiina e le susuga i le faifeau faanofo aiga Tuiaana Sagaga, ia, mai le Ekalesia EFKS, Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Utah nei. Ia faamanuia le Atua i lau faafogafoga i lenei taeao. Alafai maia i le manuia ma le fiafia o lou alii. O le a ou apo ia le tamaano le pula e pei o le faiva o Malofie, auā ua logo i tuli le paō o le au sootā, a ua faaifo foi ma ua tu i le tula le lupe na saili mafua, ina ua asuasu popogi faiva sa faasou ai lo outou maualuga i lena vaiaso ua mavae. A lea ua tafa ataata o taulelei, ina ua togo malama i le puleaga lelei o lo tatou Atua soifua, a ua fano ma faatoa ataata fasia o le pogisa ua mavae atu. O le mea lea le paia ma le mamalu o lo tatou nuu lotu ma le Ekalesia, uo ma aiga ma paaga masani, o lo o tatou o tapuai pea i lea Aso Sa ma lea Aso Sa. Ou te faapea atu ma lou agaga maualalo lava, omaia se i o tatou tapuai atu i le Atua, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Aleluia. fetalai atu Iesu i tagata uma, a fia mulimuli mai se tasi ia te au, ia faafiti o ia ia te ia, ma ave lona satauro i aso faisoo, i le mulimuli mai ia te au. Auā ai se fia faasaogalemuina lona ola, e maumau ai ia te ia. A o le faamaumau lona ola ona o au, e faasaoina e ia. Auā se a le aoga i le tagata, pe afai na te maua le lalolagi uma, ae faamaumau e ia ia te ia, pe lafoaiina. Se i o tatou tatalo. Le Atua mamana e, lo matou Alii e, e tumau lava lou mamalu, e faavavau lava lou paia. Ua e faamatie mai lou alofa tunoa tele, ma ua aumaia le sau o le ola i o matou tagata. Ina ua maleifua mai le malamalama o le aso fou ma le taeao fou, a o taliola le tagata ma lau lava foafoaga uma. Ina se i o matou faatalitali atu ma le faatuatua lava, e ala i le afio ifo le mana o lou Agaga Paia, na te taitai ma papatiso i matou uma i lona lava mana, na i o matou faia ai mea uma i le faamaoni ma le malie i ou lava luma. E ala atu i lenei tapuaiga o le sauniga mo se viiga o lou suafa, o nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene. O le a o tatou pepese i le pese ua saunia. Atua. se i o tatou faamaualalo i luma o le Atua e ala i le tatalo. Tatou ifo ma tatalo. E matagofie lava, e paia foi ma mamalu lou au faatasi o matou ola le Alii e. Aua o lau lava afio o le foaiola, o oe lava o le Atua tausiola, a o le Atua faaola i o matou tagata. Ua mitamita ma olioli o matou loto i lenei aso fou a o le taeao fou o lou Sapati. Ina ua maleifua mai lou nuu ma lau ekalesia, o uo ma aiga ma aumea mamae ua matou tapuai i lenei taeao. Ua matou saili atu i lau afio le Alii e, e afua mai i o matou loto ua faatuatua lava. Ina ua molimauina lou alofa ma lou agalelei, e ala i lau tausiga ma lau puipuiga i lo matou ola vaivai. Ua matou faafetaia oe Tama i lo matou ola nei. Pe a o matou manatu i le tuanai ma le ananafi o le savaliga o matou tagata. A o le feagai ai ma le lutia o i matou i faigata ma puapuaga. Lea ua ae malo matou faiva sa feagai ai. Aemaise foi o le fitaituga o lau ekalesia, tamā ma tinā ma fanau i galuega o lena vaiaso ua tuanai. Na e tautai alo matou ola i ou aao agalelei. Na e tausia le soifua ma lo matou ola i le filemu. E ui na matou molimau pea i le tutupu o faigata ma puapuaga, o faalavelave ua fai ma ponaia o lo matou ola, aemaise ai o le faamai matautia o feagai nei ma le lalolagi. A ua faasili lava lo matou lagona faafetai Tama, ina ua o matou alafai mai i lenei taeao i le fiafia ma le olioli, auā ua sopo loa lo matou ola ai faigata o le pogisa. Faafetai ua manuia le tapuaiga i lou nuu ma lau ekalesia. E amata mai lo matou tamā ma le tinā ma le aiga, o le aulotu ma le ekalesia i ona tulaga faalupe, seia oo lava i a matou fanau. E manatu foi e faapea lau tausiga i nai o matou uo ma aiga ua matou valavala ai, a ua matou tapuai ma fuifui faatasi i lou alofa i lenei taeao e ala i le tapuaiga. Ua malo pule faafetai le Atua i lou alofa. E ui na le faigofie la matou savaliga, a ua faigofie ona o lo tatou savavali faatasi ma oe. Malo i lau faatofalaiga mamao, a o se utaga fetalai ua atoatoa ma lelei, ina ua o matou mautinoa lava, ana le seanoa oe le Atua nai le ala lea, e le mafai ona tau manuia le faamoemoe o le tagata. Faafetai tele lo matou Matai, ina ua leai se tala e afea ai lo matou ola nei, ua le afea foi la matou folauga i se Atua o le ala ma ni faigata. E ui na tau faamata'u le lalolagi ma ona uiga, a ua o matou talitonu lava, o lo o i ou aao le faamoemoe o le tagata. Faafetai i lou tausi mai, faafetai i lou puipui mai, faafetai faamanatu mai mo i matou, o au lava afioga e taiala ai lo matou ola, a o matou o savavali i se ala faigata, a o matou o folau i se folauga e le faigofie. E lutaluta le tai ma soua le vasa lea. Lo matou au mai foi i nei atunuu, le Alii e lo matou Matai, faafetai i lau tausiga maualuga. Leaga o lou alofa na afua ai le ola i o matou tagata. A o lou alofa e mai lava ananafi, seia oo ai le gataaga o mea uma lava. Faafetai tele le Alii e, e ui ina o matou vavamamao ma nai o matou aiga i totonu o lenei atunuu o matou nonofo ai, e faapea foi i so o se tafa o le lalolagi, aemaise lava i Samoa o lo o tapuai mai ai, o aiga, o matua, o tamā ma tinā, matou faafetaia lava oe le Atua e. Ua le avea le tau faamatau o le lalolagi e le petia ai lo tatou sootaga malie. Ua le avea foi le sogasoga o le tagata i lona poto ma lona atamai, ma ala e va ai le fogavaa o le fetausiai o lo tatou ola feagai ai ma lou lava mamalu e faavavau. Ae faafetai o manuia i matou uma e ala i lau tausiga maualuga i le soifua ma lo matou ola. Faafetai tele le Alii e, se folauga ua afatia ai i matou, ina ua feagai ma faigata ma puapuaga, ina ua feala mai mala o le lalolagi e fetaiai ma lo matou ola folau. Toe a o se masina ona matou taunuu lea i le ogatotonu o lenei tausaga. A ua matou molimau pea le Alii e, i le maualuga i le loloto, i le lautele o lou alofa, ua mafai ai ona manuia la matou savaliga ma le folauga. Faafetai tele i au Afioga Paia e faamanatu mai i o matou ola, e faasusulu i o matou ala e a i la matou savaliga, ina ia faatonufolau ai le vaivai o le tagata ma lo matou le atoatoa, ina ia taulai ma tata pea i le moa o le ala la matou folauga e tusa o au faasinoga. Ia a o au Afioga ua na aumaia le tala o le ola, tala e uiga i le faaolataga na saunia e Keriso, leaga o le tala o tala, o le tala e pai mai i o matou loto, o le tala e ganea ai lo matou ola o aso faisoo. Le Atua faafetai tele lava. Matou faafetai le taitaiga mana a lou Agaga, e ui ina vaivai le tagata, e ui ina faatauvaa le tagata, a o le galuega mana a le Agaga na te faatonu folau mai mo i matou, na te aumaia le malosi i o matou ola, ina ia o matou folau pea ma le onosai, e faamanatu mai ia i matou ituaso e vaivai ai lo matou faatuatua, na te aumaia le malosi ina ia mautinoa lo matou ola ua i ou aao i aso ma taimi uma lava. Ua sili la matou faafetai le Alii e, Iesu Keriso o le taulaga na e saunia e ala i lona soifua atoatoa, i ona puapuaga ma lona maliu, seia oo ina toe soifua manumalo, na atoa i ai lou alofa tunoa mo i matou uma lava. Faafetai tele le Alii e, leaga o le mana o le faaolataga, lea ua o matou aeae ai manua o le aso. O le mana o le faaolataga ua mafai ai ona o matou savavali faatasi ma lou paia ma lou mamalu i aso ma taimi uma. Faapea atu ia sa matou tala le Alii e, ia tumau atu i lau afio le viiga o le faamanu ma le faaneetaga i aso uma lava e le aunoa. A ua o matou valaau le Alii e, ua e silasila mai i le lagi i o matou ola ma o matou tagata, ua matou moomia lau fesoasoani. O le tatalo a lou nuu ma lau ekalesia, to maia faitotoa o le lagi, seia aumaia ou manuia mo i matou uma lava. Faamanuia i lau ekalesia, lo matou tamā ma le tinā faaleagaga, le aiga o lau aulotu, lau ekalesia i le aulotu, tamā ma tinā matutua i ona vaega eseese, seia oo lava ia matou fanau. Manuia nai o matou aiga ma uo, o e o matou tapuai ma faafofoga mamao mai, ia i ai au faamanuiaga lo matou Matai. Maise foi o feau, o galuega ua e valaauina i ai le soifua ma le ola, i le atiae o aiga, aemaise ai o le atiae o lau galuega ma lau Ekalesia. Le Atua matou te talitonu e vaivai lava le tagata, a o la matou tatalo se i e faaganeaina le soifua ma ia maua le malosi o nai tamā ma nai tinā o fanau foi o feagai ma galuega e le faigofie lo matou aunuua i lenei atunuu ua fai mo matou nofoaga. O le tatalo le Atua lo matou Matai, ia e taitaiina i matou faatasi ma lou alofa, e manuia ai o matou faamoemoega. Talosia ia manuia foi nai a matou fanau, aemaise o lenei vaitau, ua aga atu nisi e faauma aoaoga, o nisi foi ua iu aoaoga. O la matou tatalo le Atua, aua e te tuulafoaiina fanau a lou nuu ma lau Ekalesia, aemaise o fanau a Samoa, latou o e o feagai ma aoaoga, agalelei ma e faamanuia tele atu ia i latou uma. Faamanuia le alofaiva o lou nuu ma lau Ekalesia, i lo matou faalogo i au afioga i lenei Aso Sa. Le Atua auina mai le mana o lou Agaga, seia tautoaluaina so matou vaivai, tatala i la matou faalogo, faaofi ina ia o matou molimau pea i le taua o lou alofa mo i matou. Matou tatalo foi le Alii e, manatua nai o matou matua tausi, nai tamā ma nai tinā, o e o feagai ma mai tumau o le tino, le lē atoatoa o le malosi, a o la matou olega le Alii e, o oe lava o le foamai, o oe o le tautai i tuaso faigata. Agalelei ma e tausia lo latou soifua, leaga o i latou o lo o i ai le moe ma le tuu o le galuega o feagai ma i matou. Matou tatalo lo matou Alii e, tele ma anoanoai faigata, le gata o lenei itulagi o matou nonofo ai, e faapea foi le lalolagi atoa, i le aafia o i matou e pei ona silafia lenei faamai matautia, le faamai sauā ua aafia ai le lalolagi. O la matou tatalo le Alii e, e leai lava se poto i le tagata, e leai foi se atamai a o se malosi e mafai ona ia sailiina ni togafitiga a o se vailaau e tua i ai le talitiga o le lalolagi ma ona tagata. La matou olega puipui lo matou ola faamolemole. Aumai le mana o lou Agaga fesoasoani mai mo i matou ma le lalolagi. E maise foi le galuega alii ma tamaitai fomai, i latou o feagai ma galuega alofa e ai lenei faamai matautia. Aemaise foi ia fetalai ane lou Agaga, i e ua atamamai ma ua i ai le poto faapitoa, e saili ai ni vailaau, a o ni togafitiga, ina ia mapu le tiga feagai ma le lalolagi mo matou tagata. Matou tatalo le Alii e, e ui ina aitaumalele lo matou ola i nei atunuu ese, ae le galo lava Samoa, leaga o le atunuu e pele i o matou loto, a o se tafeaga e susue le faamalama ma tilotilo i le atunuu e pele. Matou valaau ia i ai au faamanuiaga i Samoa na lua, Sisifo ma Sasae, i e ua fai ma taitai o le Malo, tagatanuu i le pulega a nuu ma alii ma faipule, aemaise o lau Ekalesia Kerisiano. Le Alii e lo matou Matai, pai atu lou alofa, pai atu au faamanuiaga. O a foi vesiga, ona o manatu taulagalaga o le tele o tagata, e ai le faaleleiga o le Malo, le Atua o la matou tatalo, Ua na o le agaga o lau afio e maua ai le filemu. Agalelei mai le Alii e. Aua ia le avea le loto faamaualuga, aemaise foi o le avea o tulaga maualuluga ma ala e le mafai ai ona matou iloa le va tagata ma le tuaoi tagata, aemaise o le manuia o le atunuu, ina ia taiala pea savavali e tusa o lou finagalo faaali mai. Matou tatalo pea le Alii e, la matou faigamalaga e le faigofie. Ua toe o se aga matou taunuu i le ogatotonu o lenei tausaga i la matou folauga. O le tatalo aua e te tuulafoai, o a peau vale, o a mala o lumanai ma fotu mai lo matou ola, na o lau afio e te faalaolaoina le ala o la matou savaliga ma le folauga. Aumai le lototele ma le onosai o matou tagata, na ia o matou folau pea i lagima e faamoemoe i lou alofa. Matou tatalo le Alii e, ia e faamanuia i so o se taumafaiga, a o matou o atiae i lenei atunuu, le atiae o aiga, aemaise lava i lau feau ma lau galuega. Faamanuia i lou nuu ma lau ekalesia, e ui na matou valavala, ia a o le toese a nuu potopoto. Maua lenei avanoa ua matou tapuai atu ai, e faufau ai lau galuega faaleagaga, na ia o matou maua pea ou manuia, e atiae ai le tino o lau feau ma lau galuega. Matou tatalo manuia galuega foufou mai o lenei vaiaso ua amataina, i lo latou fitaituga i le usu i le taeao ma le toe taliu mai, le Atua ia faamamalu ou aao agalelei, puipui ma leoleo mai faigata, aemaise o faalavelave le maalofia i lo matou ola. Ia tautai pea lou agaga i o matou tagata, e manuia ai lo matou faamoemoe. E manatua foi ma le alofa i latou ua pagatia, maise o e ua faanoanoa ona o mafutaga motusia e ala i le oti. Le Alii e lo matou Tama, pai atu ma pai mai lou agaga faamafanafana i o matou loto uma nei. Ia e alofagia foi i latou o e ua puapuaga, fia maua lau fesoasoani, fia aai ma fia feinu i so o se tafa o lenei lalolagi, ae faapeaina foi i lenei atunuu o matou nonofo ai. I e ua leai ni mea nonofo ai, ia e alofa ma e fesoasoani atu. Matou tatalo le Alii e, faamanuia lau auauna nei ma le toalua ma le fanau, laua o loo feagai ma le faatautaiga o lenei alaleo faasalalau e le faigofie, a o manuia mai lou alofa e faamanuiaina ai i laua, na ia tumau lo la fiafia, e avea pea lo la soifua ma mea ua maua, e aoga mo lau feau. Matou tatalo lo matou matai, tatou lava ma lau afio i lenei aso, ia saga faamanuina ai lou suafa, ma ia tumau o matou loto i lau afio, e manuia ai lo matou faamoemoe. Leai lava se mea tasi e lilo i lau silafaga Tama. O i matou lava o ni tagata ua tumu i le agasala, ua matou sii pea le tā i lau afio, o so o se faatinoga ua matou faia, ua matou molimau ua le atoatoa lava lea. A o le tatalo le Alii e, ia e alofa ma faamagalo i matou. Ua lava le toto o Keriso ma lona tino na faamomomo ma faamaligiina, o lona maliu faalava i le satauro, e togiolaina ai o matou faaletonu uma lava. Ia e alofa mai le Alii e, o i matou lava o tagata agasala. O la matou tatalo ma le olega, ia e faafouina lo matou ola. Ae a i la tatou mafutaga ina ia fou pea ma lau afio, ina ua motusia la tatou feagaiga ma i matou o tagata. Matou valaau ma tatalo le Alii e, Aua lava e te tuulafoai mai ia i matou. Apo i matou i ou aao agalelei, ina ia sao ma uli la matou folauga, o le folauga o le ola, o lo o matou savavali ai. Ia le Alii e lo matou Matai, o a matou tatalo ia, faatasi ai ma manao lilo i o matou loto uma lava, matou te ofoina atu i lau afio, faia pea lou finagalo, ae le o lo matou faatauanau. Ua ala lava la matou tatalo i lou suafa Keriso le Alii ma lo matou Faaola. Amene. Tatou toe pepese i le pese ua saunia. Pei o tatou faitau ma faalogo i nisi o afioga paia a le Atua. Mulimulitai pea i le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa. O le tusi faitau o le a maua mai lea i le Feagaiga Fou. Talalelei na faamaumauina e Luka, Luka i lona mataupu e 9, a o le fuaiupu e 57, faagata i le fuaiupu e 62. Ou te faitauina. O le taiala o lenei aso e tusa ai o le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, Savavali faatasi ma Iesu. Savavali faatasi ma Iesu. Faafofoga maia i Afioga Paia a le Atua. Ua latou o i le ala ona fai mai lea o le tasi ia te ia, Ou te mulimuli atu ia te oe i mea uma e te maliu atu i ai. Na fetalai atu ai lea o Iesu ia te ia, E fai lua o alope, e fai foi mea e momoe ai manufelelei. A o le atalii o le tagata, e leai se mea e moe ai o ia. Fetalai atu o ia i le tasi, Inā mulimuli maia ia te au. A ua fai mai o ia, Le Alii e, tuu maia ia te au, se i ou muai alu e tanu i lou tama. A ua fetalai atu Iesu ia te ia, Inā tuu pea ia i e ua oti, e tanu i o latou tagata oti. A o oe, e te alu ma talai atu le Malo o le Atua. Ua fai mai foi le tasi, Le Alii e, ou te mulimuli atu ia te oe, a ia tuu mai ia te au, se i ou muai faamavae i lou aiga. Fetalai atu Iesu ia te ia, O le tago lona lima i le suotosina, ma tepa i tua, e le tatau ia i le Malo o le Atua. Ia paia pea afioga a lo tatou Alii, ma ia faamalamalama atili le mana o le Agaga i outou finagalo ma o tatou loto, ma ia tumau pea ia te Ia Lona viiga o nei ma aso uma e oo lava i le faavavau. Amene. E i ai le tala, sa i ai se tasi o tinā e fiafia e tatalo i le Alii. Ua feagai pea lea tinā ma lana tatalo faatauanau i le Alii. Le Alii e se i e alofa mai, ua ou mativa. A ia e foai mai ala e te saunia ni tupe i ou lima, se i tua i ai lou vaivai ma lou mativa. E le i pine, ae manuia le loomatua. O isi upu o le tatalo a le loomatua, a e faamanuia mai ia te au, ou te toe avatua ia te oe e fai ma taulaga. Fai mai ua manuia le loomatua, ua faamanuiaina e le Atua. Ua tonu le manatu o le loomatua, ua lelei foi lea. Ua matua mausali lou agaga o le faatuatua ma le talitonu i le agalelei alofa mai o le Atua. O le mea lea, o le a ou alu e ave uma e fai ma au taulaga. Alu loa ma le loomatua i le falesa. Alu atu le loomatua, tuu le teutusi, tupe uma nana maua. Tuu loa i luga o le fatafaitaulaga. Ma faapea atu i le ata o Iesu o lo o tu mai luga i luma o le falesa, Iesu, ua ou sau. Pei lava o lau poloa o lau tautinoga ia te oe, a ou maua ni tupe, ou te toe foai uma atu ia te oe. Ua tuu le taulaga ma savali le loomatua i fafo. Tasi le laa, lua laa tu ma tilotilo ia Iesu. O le mea ua tupu, e ave le taulaga ma le le loto i ai. Ua oo lava le loomatua i le faitotoa, ae tu ma toe vaai ia Iesu. Fai mai le tala a le loomatua, a o Iesu ea ia, ua na ona tu ma tilotilo mai, ae a pe a fai mai avatu le mea lea e te bingo ai? Talofa e! Talofa e le tautinoga. A ua ia, e aumai e Iesu le mea e te bingo ai. A ua leai foi ni bingo ua taofia ona o coronavirus, ave uma mo le Alii. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua Tolutasi Paia, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Manatu taitai mo i tatou le Ekalesia i lenei taeao, pei ona faatonuina i tatou e le Tusi Faitau Aso, savavali faatasi ma Iesu. Savavali faatasi ma Iesu. Walking together with Jesus. O faiva ma feau ua valaauina ai lo tatou ola i aso uma. O se anavatau faifaipea lea. O se anavatau e faaauau pea. E mafai foi ona faatusaina lea gasologa masani, o le savaliga o le ola. O le savaliga o le ola, po o le malaga faaauau a le tagata, e faitau i le taimi, e fua i le aso ma le masina o le tausaga. O le savaliga la o le ola, o le ta malaga lea o lo o ta folau ai. O le ta malaga lea o lo o tatou oi ai pea i lenei lalolagi. A o le ta malaga o lea ua tuualalo mai ai le taiala o lenei Aso Sa, ia tatou savavali faatasi ma Iesu. Ia tatou savavali faatasi ma Iesu. O le Evagelia a Luka, o le Evagelia lea na mulimuli lava ona tusia i Evagelia uma e fa. E i ai le talitonuga e faapea, o se taimi o le 50 tausaga ina ua mavae le maliu o le Alii, e agai atu i le 60 tausaga, na tusia ai le tusi lenei o Luka. Ae manatua foi, o Luka e lua ana tusi na tusia. O le Evagelia lea ua taua o le Evagelia a Luka, ma le tusi o galuega a le au aposetolo. O le Evagelia, o le molimau ia Iesu a o soifua. The account of the historical Jesus. O le faamamafa a Luka ma lana molimau, o lo o taoto ma ia tulituliloa le taua o le galuega faaola a Iesu. I le vaai a Luka, i le vaai a Luka i le galuega faaola lea a Iesu, e pei lava o le muafetalaiga e faapea, e le o le lauamanu, a o le faamuli o atu. E mafua lea muafetalaiga ona o le faiva o le alofaga, o le silasila a le tautai, a oo ina manu le igafo, ona pisi lea ma pepe ai le lauamanu, po o le gogo foi. E ala ona manu le igafo, ona ua tele le mafua. O le mafua po o le igaga po o le atuleaau, a oo ina tetele ona manu lea o le igafo. Afai e manu le igafo, ona faailo lea e le lauamanu. E i ai upu a le atunuu, a oo ina faailo e le lauamanu, ona talanoa lea o manu, ae le talanoa atu. Aisea? Ina ia mafai ona iloa e le tautai o lo o tiu. Ina ia mafai ona iloa e le tautai o lo o feagai ma le faatamasoaliiga. E le o faaleaogaina e le muafetalaiga le lauamanu. Peitai o le tofa faagataifale, o lo o ave le faamamafa i le faamuli o atu, po o atu o lo o i le iu o le igafo. O le mea mautinoa, o atu o lo o i totonu o le igafo, ia po o le lauamanu foi, o atu na o lo o maoona, o atu pepeti na, auā o lo o aai lelei ma saoloto i le mafua. A o atu o lo o i le iu o le igafo po o fafo o le lauamanu, o atu na o lo o fia aai, auā latou te le o maua manuia o le mafua. O le talitonuga faatautai, o atu uma o lo o i totonu o le lauamanu, e fiu lava le tautai e togi ai le pae le aina. Auā foi o la e maoona ma filifiliai i le tele o le mafua. A o atu o lo o i fafo atu o le lauamanu, o atu na e le fesiligia, o atu na e sisi atu ai le tautai, o atu na e atue ai le sa o le tautai. E masani ona tau faipuea ai le matila ma le ofeloa. O le vaai a Luka, o Iesu o le faaola mo tagata uma. I lea faaolataga a Iesu, e lavea ai ma i latou o lo o i le siuvai o le ola. O le siuvai o le mea lea e gata ai ma tuaoi ai le vai ma le paumatutu po o le laueleele. E masani le vai ma le sami ona una'i otaota ma o latou taetafe i mea e gata ai a latou tafega, ia po o latou siuvai. I le vaai lea a Luka, e tali faapena le soifuaga o lo o ola ma soifua ai tagata i le taimi lea. O le toatele o tagata ua faasiuvaiina lo latou ola ma ua le amanaiaina. Ua una'i le toatele o ia tagata, o tagata matitiva, o tagata mama'i, tagata ua le taualoa, ma i latou ua le aloaia. Fai mai ua tulei tuaaai, ua tulei i siusiu o aai e nonofo ma aumau ai, ma ua faasiufanuaina ma faasiuvaiina lo latou ola o aso faisoo. Ua faatuaoiina lo latou ola. A o le mea e aupito sili ona matautia, ua faailoa mai ia nofoaga o lo o nonofo ai nei tagata, o latou tulaga i totonu o faigamalo, totonu o faiganuu, aemaise o aiga ma le lotu. O i latou o ni tagata ua le amanaia. O i latou o ni tagata ua le taualoaina, ua taotaomia ma ua leai se leo e tusa o lo latou aiatatau faale-tagata. O le afio mai o Iesu i le vaai a Luka, ua sau Iesu e faaola. Ua sau Iesu e faaola mo i latou ua faasiuvaiina. Ua sau Iesu e faaola mo i latou ua faasiufanuaina lo latou ola. Fai mai Iesu, ua i ou luga le agaga o le Alii, ua na faauu mai ia te au, e folafola le talalelei i e ua matitiva, ma auina mai au e faamalolo i e loto momomo, e tala'i le saolotoga i le tafeaga. I le taofi o Luka, o faiva o Iesu Keriso, o le faaututagi mo le tagata tagi. E masani ona faaaoga e Luka upu e faamatala ai le galuega faaola lea a Iesu. Fai mai Luka, ma Iesu, ou te le i sau mo e malolo, a o e mama'i. Lona uiga pe a tuu i le tofa faagataifale, ou te le i sau mo le lauamanu, ae na ou sau mo le faamuli o atu. O Iesu o le tautai o le faamuli o atu. E taua iā Iesu atu o le lauamanu, po o i latou ua fai ma taitai o Malo, o nuu, o aiga ma le Ekalesia. Ae silisili atu ona taua i le finagalo o Iesu, o atu o lo o i le iu o le igafo, po o latou ua taotaomia, le amanaia, ma ua leai se leo, ma ma'i ma matitiva. O le afio mai o Iesu, na sau e toe teuteu le tuaoi tagata, na sau e teuteu le va tagata e ala i le alofa. O le ala lea na valaauina ai e Iesu lona ausoo, ma ia matua tapenaina, ina ia silasila totoa i la latou galuega, galuega molimau i le iu o le igafo. I le molimau a Luka, na amata le galuega a Iesu i Kalileia, ae le o Ierusalema le ogatotonu o le Malo ma le lotu. Ae na faaiu lana galuega i Ierusalema ma maliu ai. Ioe, o se galuega na amata mai fafo e agai i totonu. O lona uiga na amata le galuega a Iesu i le iu o le igafo. O le finagalo o Iesu, o le avea ma soo po o le tagata mulimuli e manaomia ai le tapena o le tagata atoa e oo lava i lana tofa faatautai. Fai mai ana upu tuusao mo tagata uma ma e fia maua le ola. A fia mulimuli mai se tasi ia te au, ia faafiti o ia ia te ia, i le ave i lona satauro, i le mulimuli mai ia te au. Auā ai se fia faasaogalemuina lona ola, e maumau ia, e maumau ai ia te ia. A o le faamaumau lona ola ona o au, e faasaoina o ia. Se a le aoga i le tagata pe afai na te maua le lalolagi uma, ae faamaumau e ia ia te ia. O lea ua tuanai le tele o vavega matautia ma le ofoofogia na faia e Iesu i tuaaai ma faoaai. O le faamaloloina o e mamai, fafagaina o le motu o tagata ma isi vavega e tele. A o lea, ua faasaga atu mo Ierusalema. Ierusalema lea na ia taua ma ia tautau atu i lona ausoo, o i e faamuta ai lana galuega, e faasatauro ai o ia ma maliu ai. E le i natia ai Iesu lea mea, mai ona soo taumulimuli ma le motu o tagata na lolofi ane e fia faalogologo ia te ia. Aisea? Ina seia o latou iloa ai ma manino, o le tapenaina o le tagata mo le Malo o le Atua, e le o se mea na ona fiafia e tautau i aso uma, a o le gasologa e tatau ona matua tautō i ai. It's not just an interesting thing, but it should be a commitment in our everyday living. Silasila foi, o le toatele o e ua tau kerisianoina, ua faitau o se mea malie i le faalagi, o le mulimuli i le Alii, a ua le faia o se tautoga i le Alii. Ua fiafia ma malie le aumai o Iesu e tau ina faapipii i lona ola ma lona tau o ia o le kerisiano. Ae o lo o tumau pea le nanau o le loto i tuuinanauga o le lalolagi. Afai tatou te silasila totoa i le ano tusi o le tusi sa faitauina, o i ina o lo o taoto ai le uiga o lenei lalolagi sawasawa, faatasi ai ma uiga o tagata o lo o ola ma soifua i le lalolagi e feagai ma le talalelei i le Alii. I le tala sa faitauina, e toatolu tagata o lo o taua, e toalua sa ofo la te fia mulimuli i le Alii, ae toatasi na valaauina e le Alii. O le tagata muamua, fai mai lana tala, ou te mulimuli atu ia te oe i mea uma e te maliu atu i ai. Tali le Alii, e fai lua o Alope, e fai foi mea e momoe ai manufelelei, a o le atalii o le tagata, e leai se mea e moe ai o ia. O le tali lea a Iesu na matua manino ai mai loa le uiga o lea tagata ma mea o lo o ia faamamafaina. Fai mai e le i toe tali ai i le Alii. Leai se upu e tasi na toe tali ai i le Alii. Aisea? Masalo o se tagata e tele ni ana mea. Ai foi o se tagata e saofai se tulaga maualuga. Lelei sona fale e nofo ai. Tele ni ana tupe. Auā foi lea ua leai se tala e tasi e tali ai i le Alii. Ua musu e mulimuli. Ua musu leaga e pele ia te ia mea ua ia maua. Ia o ai a fia mulimuli se olaga mativa? O ai e fia moe i se auala i le malulu o le po? Talofa e! Ua le ese ma le tagata e togi le moa ae uu lona afa. Ua le ese ma se tautai ua faasoa tata ma pule tuafoe ona faiva. Ua musu e mulimuli ina ne i maumau mea ua i ona lima. O isi ia uiga o le lalolagi saosaoa o lo o tatou feagai ai nei, ma ua faigata ai ona talia le talalelei o le faaolataga iā Iesu Keriso. Ua musu e mativa mo Iesu. Ae manatua foi, o le mativa o Iesu na faatamaoaigaina ai le tagata e ala i lona maliu i le satauro ma lona toe tu mai le tuugamau ma le oti. O la le aposetolo, a ua faamativaina o ia ona o outou, ina ia faatamaoaigaina outou i lona mativa. Fai mai Iesu, se a le aoga tatou te maua ai le lalolagi uma, ae maumau ai o tatou ola? Le au faafofoga e i lenei taeao, e toatele le au kerisiano e faa-Iesu le saunoa ma le sausau, ae matua Koviti-19 lava le soifua ma le ola. E matua coronavirus lava le mafaufau ma mea uma o fai. Ia aua foi ne i galo, o le Atua e faavae i o tatou lelei, ae le faavaea le Atua i ni o tatou lelei. Tagata e lua na valaauina e Iesu ina ia mulimuli atu ia te ia. Ae fai mai le tali, tuu atu o ia se i muai tanu i lona tamā. Tali Iesu, tuu pea ia ia ua oti, e tanu i o latou tagata oti. A o oe, e te alu ma talai atu le Malo o le Atua. E le o faaleaogaina e Iesu le taua o le va tagata. E le o faaleaogaina e Iesu le va o fanau ma matua. Leai. Leaga tasi lea Tulafono e aupito i taua mo le tagata. Ava i matua. Alofa i matua. Tausi i matua. Ona maua lea o manuia. O manuia e le uma o le ola. Peitai, e i ai mea taua o lo o taoto i le fetalaiga lea a le Alii. Mea muamua, o le taua o le taimi o le Alii, ma le taua o le mulimuli i le Alii. O le taimi o le Alii, o le taimi lava o le Alii. E leai se tasi e tu ma tetee i le taimi o le Alii. A valaau loa le Alii, mulimuli loa. A valaau loa le Alii, galue loa. Galue ia soosoo utuvai. Galue ia tuutuulima le vai mo e o galala i le vai. Mulimuli e soosoo afa le fau o le fale, seia atoa ma mautu le anofale o le Malo o le Atua. Lua, o le va tagata faiā ma sootaga, aemaise o tiute ma nafa o aso faisoo, ua fai ma alofaga o le soifua ma le ola mulimuli o le tagata. E le i auaoa i le silasila a Iesu le palo a le tagata lea. Ua ia taua le oti o lona tama e fai ma alofaga o lona musuā, o lona le fia mulimuli i le Alii. Manaia ia o le tali a Iesu, Tuu pea ia i e ua oti, e tanu i o latou tagata oti. A o oe, a o oe, e te alu ma tala'i atu le Malo o le Atua. E le o vaoia Iesu le taua o le tausi matua, le taua o le alofa ma le ava i matua. Leaga o le isi lea tiute faatupu manuia i le ola o le tagata. A o le finagalo o le Alii, aua, aua ne i fai ma alofaga, aua ne i fai ma sioga lea mea i le soifua valaauina mo le Alii ma ana feau. Ioe, tasi lea siama ua leva ona pisia ai le toatele o le au kerisiano mulimuli i le Alii. Masalo e maua lava le fofo o le coronavirus, ae le maua se fofo o le gasegase lea o le ola sisio ma le fealoalofai i le faataunuuina o feau a le Alii. Ua tele excuses ua fai ma lafitaga o le lē faamaoni i le mulimuli i le Alii. A o oe, upu ia le Alii, a o oe e te alu ma tala'i atu le Malo o le Atua. Tagata lona tolu, na ofo e fia mulimuli iā Iesu. Ae fai mai lana tali, se i alu muamua e faamavae, e faamavae i lona aiga. Fai mai Iesu, o le tago lona lima i le suotosina ma tepa i tua, e le aoga i le Malo o le lagi. E taua, o le mea muamua e sili ona taua, o le toa o le ola e mulimuli ai ia Iesu. Ae aua le fefe, aua le palaai. Na iloa lelei lava e le tagata lea, o le galuega a Iesu ma le iuga o Iesu o le oti. Ua musu e oti. Ua musu e maumau lona ola i le ala, ae le i faamavae i lona aiga. Ua palaai, ua fefe e ola mo le Alii. Ioe, tasi ia vaega o le ola o le tagata e fai ma siama o le musu e mulimuli, o le palaai ma le fefe. Mea taua lona lua, e taua le sao o le vaai. Fai mai Iesu, o le tago lona lima i le suotosina ma tepa i tua, e le aoga lea tagata i le Malo i le lagi. O le suatosina ma lona faamoemoe, o le suatia lea o le eleele, ina ia lelei ma talafeagai mo se faatoaga manuia. O le Tulafono o le suatosina e taua le vaai sao i luma. Aisea? Leaga e tatau ona sao le alu o le suatosina, ae aua ne i pio. E pio loa, ua le aoga atoa le galuega. O lea le mea taua, e sili ai ona taua le vaai sao. Aua le toe tepa i tua, po o autafa foi, ina ne i maumau le galuega ma le aoga le tautiga. Lou uiga ia o upu a Iesu, o le taimi lava e ofoina ai lou ola e mulimuli i le Alii, o le taimi lava lena ua tago ai ou lima i le suotosina, ia sao lau vaai. Taulai lau vaai iā Iesu, e le manaomia ai le toe tepa i tua po o se isi lava mea, tau lava o Iesu, ona manuia lea o le ola. O le toe tepa i tua, e le faitauina ai i taua i manuia o le lagi. Ioe le Ekalesia ma le au faafogafoga i lenei taeao, e taua le silafaiva ma auau pulu o le vaafagota o le gataifale ia Atoa. A o le fesili, o ai e atoa ai? E atoa i lau faasauga. E atoa i lau faatofalaiga paia e faavae iā Iesu. Aumai lena, se i utuutu ai lo ta sa folau, a o lo ta savaliga o fai nei. Ioe, ta te musu lava, ina ne i sa'i le taliuta ma faapea ane, ai foi ua soli se sa o tautai, ua malaia ai o ta faiva. A o le lagona le ausoe, ia ae manuia le faiva, Ia tatou piioa, piiama ma tatou aleaga faatasi. Aisea? Leaga o Malo e saili mo oe, e saili mo au, aua le ta savaliga o fai nei. E le tuulafoaiina i taua e Keriso. E le tuulafoaiina i taua e Iesu. Leaga o tatou o le tino, a o Iesu Keriso le ao. O tatou e tasi ma Iesu. E le i gata i le lalolagi le naunau mai o le Alii ina ia o tatou mulimuli atu ia te ia. Ae na maliu lava ma toe tu na sau lava e valaau lo tatou ola, ma o lo o faatasi mai pea mo i tatou i aso uma o la ta savaliga. O le mea aupito sili ona taua, e le mafai ona tatou talanoa i le maliu o le Alii e aunoa ma lona toe tu. Ua fai mai Isaia, e solitulafono i tatou, ae manua ai Iesu. E amio leaga i tatou, ae momomo ai Iesu. E aoai o ia, ae filemu ai i tatou. E faalavalava o ia, ae malolo ai i tatou. Le alofa lena, le alofa e le mafai ona aveesea mai tatou. Tatou te savavali pea ma lena alofa uiga ese. Ioe le au faafofoga, le Ekalesia uo ma aiga, e le afaina po o le a le lanu, e le afaina po o le a le tapuaiga, a o le mea e aupito sili ona taua, ua faamanatu mai mo i taua, ia faamaoni i so o se valaauina ua valaau ai oe Iesu, ma ia savavali faatasi ma le Alii, o galuega ma faiva, o tiute ma feau o aso uma, aua ne i galo, savavali ma le Alii. E tapena e le Alii lo tatou ola folau, lo tatou ola savavali, ina ia tau ai manuia. Aua ne i galo, o le ta folauga e taitai ma faatasi mai Iesu, tatou te ui i le sataulo. A tatou le ui i le sataulo, tatou te le pai i le ola e faavavau. A o pepesi mai le coronavirus, le ausoe, ia tatou savavali ma le Alii. Ia tatou savavali faatasi ma Iesu i le ala lea. Vaai la ta savaliga ina ne i afe tualaina pe a e tuua le Alii. Aua e te tuua loa le Alii, afe tualaina lau faigamalaga maua oe le siama o le coronavirus ma maumau ai le tautiga. A o le tatalo lea, o le faamanatu lea mo i tatou uma, Ekalesia, ia tatou savavali ma le Alii. Atonu ua tele ni suiga lelei o lenei vavao ma lenei sa, a o le i oo mai lenei faamai, sa tele na tatou savavali na o tatou, faamoemoe lo tatou ola ma le malosi. Peitai ina ua oo mai le faamai, ai o se taimi lelei lava lea ua mafai ai ona moni lou fia uo iā Iesu. Ua moni lou fia fusi iā Iesu. Ua moni lou fia uu i le aao o Iesu. Ua moni lou lua fia aluluga faatasi ma Iesu. Aisea? Na lata mai loa faigata ma puapuaga e manaomia loa Iesu i le savaliga. A ua tatau, ua ono mea ona tatou savavali ma Iesu. Pau lava lea, pau lava lea o le fofo, le Ekalesia ma le au faafogafoga, tumau le tapenaina o lo tatou ola, e ui ina le faigofie, a ia o tatou savavali pea ma le Alii. Ia fesoasoani mai le agaga o le Alii e ala i lau faafofoga ma le tatou faalogo i ana lava afioga ua fetalai mai mo i matou, mo i tatou. I le suafa pele o lo tatou Alii Faaola. Amene. O le a o tatou faaiu lenei sauniga i le pese ua saunia.